Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Februari 2025, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi Vision hóboror surki ókkol. Rohingya ókkolore nizor decót wafes dibar babote mocuwara goríbolla Koumi Somagor sekretari Bangladecót mazé aiyér. Maundu ar Busidong tounot mazé ehón Rohingya ókkolottu biya goríbolla Mog bagi ókkolottu ammíng luwa foribó hoiyé. Rohingya ókkolólla Japanor hókumote 3.2 miliyonor Amerikar dholar thiañ modot goijjé. Boidecór hóboror surki. Gazar soror hañsattu Hamase eri diyé dé sózon maincór bútore fañszon Israile gosí faiyé. Hóboror húlasa. Koum hótom karwai jenosaid gorí saf doonor zoriya decóttu niyoliyóre Bangladecót mazé aiyóre toitta sára loi rifuzi hísafe asé dé Rohingya ókkolore wafes nizor decót mazé férot dibar babote mocuwara goríbolla Koumi Somagor sekretari Antonio Guterres Bangladecót mazé zadde híyan zana giyé. Bormar militariye zulum ottasar gorónor zoriya 13 lak hañsasí Rohingya ókkol Bangladecót mazé aiyóre toitta sára loiyóre asé dé hítarare wafes férot dibolla sára duniyaittú modot loiyóre ham gorí zadde híyan zana giyé. Arkanot Rohingya ókkolólla sef zon dibolla buliyóre Bangladecór toitta hókumotor sodor janab Daktor Muhammad Yunuse duniyair hañsé aros goijjé dé híyan zana giyé. Híbaye Rohingya ókkolor mosola hól goríbolla duniyaire boitók goríbolla hoiyé dé híyan kobul goijjé. Koumi Somagor sekretari Bangladecót mazé sófor gorédde híbat meén hotá óilde Rohingya ókkolore nizor decót mazé férot dibar babote Daktor Yunus loiyóre mocuwara goríbo. Ar Koksbazar Rohingya rifuzi kemot mazé zaiyóre Rohingyar ektivis ókkol loiyóre mocuwara goríbo hoiyé dé híyan zana giyé. Bormat Maundu ar Busidong tounot mazé Desendra Nakagaye hókumot goijjé dé héndilla ehón Rohingya ókkolottu biya goríbar cót Mog bagi ókkolottu ammíng luwa foribó hoiyé. Atongbaadi Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé Maundu ar Busidong tounot mazé ek farat mazé ekzonor zun gorí Mog bagi ókkole úkkatha banaiyé. Ehón Rohingya ókkolottu biya gorá foredde óite gile Mog bagiye úkkatha banaiyé dé híbattu habos loiyóre Mog bagi ókkolor hañsé za foribó. Zendilla Nakaga ókkole añárar bafdada ókkolore yar age goijjíl dé héndilla ehón húbuhú Mog bagi ókkole yó Rohingya ókkolore hókumot gorá cúru gorí diyé. Ehón zodi honó Rohingya ókkolottu biya gorá foredde óile foóila cúrut mazé maa bafor razinama loiyóre farar úkkathattu boc furaiyé dé híyanor ekkán habos loiyóre Mog bagir nemoromor hañsé gosá diya foribó. Abbar Mog bagi ókkolor hókum lami aiyé fán háfta dui háfta entezar gorá foribó. Endilla gorí Rohingya ókkolottu biya gorá foribó buli Mog bagiye mitingot mazé elan goijjé dé híyan zana giyé. 1978 conot mazé Boshu Newenge Arkanot Rohingya ókkol accíl dé hítarar uore soshalis kanunore zari goijjíl. 1993 conot mazé militari tomada U Thein Sein-e Desendra kanun baniyóre Maundu ar Busidong tounot mazé Nakaga ókkol di feçai Rohingya ókkolore beci zulum ottasar goríyore hókumot goijjé. Hé 1993 con lotiyóre Bangladecór bordaror hañsat mazé Rohingya ókkol asé dé hítarare sek goríbolla Nakaga diyé dé hítara bosór bosór cútin sek goríbar cót Athasa Góserangot mazé Rohingya hoiyóre nam leká accíl dé híin loi félaiyóre arekkán noya dibar cót mazé Bangili hoiyóre lekí di Rohingya ókkolore Bangili hoiyóre dhaka cúru goijjé. Ehón Mog bagi ókkole héndilla Maundu ar Busidong tounot Rohingya ókkol asé dé hítarare alok alok kanun loiyóre hókumot gorá cúru goijjé dé híyan zana giyé. Bangladec Koksbazar elakat mazé Rohingya rifuzi ókkol asé dé hítaralla ar Bácon Sórot mazé asé dé hítara cóo milaiyóre biyaram óiyore dabai gorí nofarí mori zargói dé héndilla manúic ókkolólla Japanor hókumote 3.2 miliyon Amerikar dholar thiañ WHO re modot goijjé. Japanor hókumote 13 lakor uore Rohingya ókkol asé dé hítara nizor sehétor babote dabai ocúd gorí fare fán modot goijjé bóli United News of Bangladesh hóboror midiyattú February macór 21 tarikor din hoiyé dé híyan zanaiyé. Modot goijjé dé híin loiyóre 13 lak Rohingya refuji ar kemor ate hañsé gerami ókkol asé dé hítara só ek bosóror uore dabai gorí fare fán modot goijjé. Rohingya refuji ókkol insáni seheti modotor dorhar óiye dé biyaram ókkol óilde diabetes, hala jondis, pressure biyaram, cancer biyaram, aró oinno oinno dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol bari zargói dé hétolla híyanor babote dabai goríbo bóli WHO ye hoiyé dé híyan zanaiyé. 18 bosóror nisor 51 bosóror uore eddúk hañsá-hañsí Rohingya ókkol biyaram loiyóre duk far bóli WHO ye elan goijjé dé héçe hoiyé dé híyan zanaiyé. Boidecór hóbor. Gazar sóror hañsot mazé asé dé Nusrait ar Rafah mazé Israilor bon gorí raikké dé manúic só zonor bútottu fañs zonoré mojilís nogoríyoré eri diyé. Israilor ziyólhánattú cóo cóo dui zon Folostiní eri diyé dé híyan zanaiyé. Goto bicíbbare Gazattu aró ekzonor mora lac faiyé. Mora lac faiyé dé híba óiye dé 96 bosór górwalir bútottu uggúa maiyafua mora lac dé híyan zanaiyé. Israile kobza gorí raikké dé Janin ar Hebron elakar mazé 12 bosóijja ar 13 bosóijja dui zon Folostinor gura fuain Israilor fóuze mari felaiyé. Gazat Israile larái gorí 48,319 zon Folostini mari felaiyé. Aró 1,11,549 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarik Októbor 2023 lóti 1139 zon mari felaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyé dé asé dé híyan zanaiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.